Chwrai hoite ang birodhi party ni khai phaiba. Hinkhe 18 khe ta BJP khaika. BJP khaike jate 2018 o BJP no onek kosto khaika, ang BJP no twi phaika. Naiba BJP ni pura sontras je bisi chini dophani bokhorogo bahut beman khaika. Chini dophano maraktok khaika. Chini dophano nosto khainani bagwi, birat khoti khainani bagwi BJP sontras party, bono jate bono ang yakar kai, tabok jate ang dophano hamjago, wng dophaikhe ang jate join rwkha. Thansani chwng phai manani sabo khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini thansa lama phainani chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Thansani mari phainani chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagrani hamjak phai phainani khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Gere jema sanani bagwi chini dole dole phainani chwng khabai khubai. Dara bo to belai mane oro jagani bo agini BJP party khai paijak, bo kwcharo bai BJP bo khaikha. BJP bo belai saktar kha, chwng nugo bini samung rokno. Phiya ba bo aro tongmaya, jatini bagwi kok saimaya bagwi bo tini agini simi bo phainai hin tongmani. Phiya ba bo tongsuk maliya bagwi tini bo jotono no bo yakarwi tong tini bo phaikha. Chwng bono khabai khubai chwng lamsogo bubagrani thansani mari phaimani bagwi. Bini bisingtwi dara 22 poribar 53 voter bwskango joining khlainai kotor khai tei abo. Ta abo bini netritwe bo wngnai kotorma tei Patishori tei naithoknai. Abogwi chwng bono khabai khubai chwng oro Patishori ni YTF organize khai bono YTF chwng khabai khubai lamsogo tei bubagrano chwng hambai janogo tei da bodoro chwng paiphlai hambai janogo bo thansa mari phaimani bagwi. Tei bubagra aglok tongthung tei chini thansa mari tei bo chwng kotor kuar khai chini Korbuk constituency no Patishori simiya chwng joto jagano joining khai tongo, bwskango tei bo kotor joining khaijaknai norok nugwi tongnai. Hambai.